Jalan Poros Bodok, teman-teman. Inilah suasana lalu lintasnya, teman-teman.